Tapudangi apoi, tapudangi wijai anae, iya kuni tampuni bainemi, tasapu-sapu wattanna, aja musapu loa dulu, tapi sapu loa tau, nappa ipainungengi taccedde lo, kemudian itaro ko ponewe, nappa isapu-sapu wattanna, insya Allah. Padai malomona wattunna ilua Nabi Yunus, pore okko babuana bale. Ya dimparengi Nabi Yunus. Hei, suh! Oh, besti, iya ko mappatta-pattangi. Balancae. Amalkan keislaman. Insya Allah, iyaro asewe pura tatanang, de nawedding tama iya tu balaoe, ko tabacakeng ya. Iyana tudang-tudatta iwennemi tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iwennie pae, nobbi malaikana Puang Allah Ta'ala, malaika. Engka tu atakku okko Masjid Nurul Iman Pancasila, Tanru Tedong, sipulung-pulung itu maringkalinga nasialang. Noko sabbiwi malaika, engka turun saksikan hambaku yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu. Insya Allah. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, tapi malaikat berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna iyaro atatta engkai maringkalinga nasihat agama di Masjid Nurul Iman Pancasila Tanru Tedong, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Inilah istimewanya selalu hadir datang di safari salat berjamaah Al-Amanah, Pak. Tania muna je itu makkadero carame. Pak, biasa tu je tuangka jamaah makkada ya lemo je tu napakkuli-kuli ustaz. Ipakkuli-kulingekki tu lagi pai namaliluki, apalagi aku de' na iyaro agamae ipakkuli-kuli memang, Pak. Cocok ni, Pak? Oh, Pak. Iyaro agamae ipakkuli-kuli memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Pak? Oh, Pak. Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Tahu. Nabi Nuh alaihi salam tadi 900 taung madakwa, Pak. Iya. La ilaha illallah. Aja musompa selainna Puang Allah Ta'ala. Ummaku, aja musompai selainna Puang Allah Ta'ala. Ya lemmi napakkuli-kuli. Sompa Puang Allah Ta'ala. Aja mupadua Puang Allah Ta'ala. 900 taung pai. Siaga mi tau maccio, Pak? Kurang lebih mi 90 tau maccio. Ini membuktikan bahwa hadir mendengarkan nasihat agama itu bukan perkara mudah, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, de' namagampang tu monro maringkalinga nasihat agama, Pak, Ibu. De' namagampang. Maka watang, Pak. Apalagi hadir istiqamah di salat, di safari salat berjamaah Al-Amanah. Susah, Pak. Iya ko tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, bukan petunjuk dari Allah, tania pamase nalengi Puang Allah Ta'ala. Natalebbirengi monro ko bolata daripada paketta ini safari. Inilah luar biasanya jamaah safari salat berjamaah Al-Amanah yang diketuai oleh Bapak Haji Kamarudin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insya Allah wedding jaji, Pak, Ibu. Iyanae, karena keistiqamahan kita hadir di safari salat berjamaah Al-Amanah, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin, ya Rabbal. Karena cita-cita tertinggi kita dalam kehidupan ini adalah tennapodo manari wettunna engka malakal maut melo cabui nyawata, Pak, Ibu, kita mampu mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Kalimat-kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan karena kehadiran kita selalu di safari salat berjamaah ini, Pak, inilah yang memudahkan kita untuk selalu mampu mengucapkan itu. Mawatang itu lo maringkalinga nasihat agama. Iya. Sementara Baginda Rasulullah menyampaikan, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, di satu tempat niatna melo ilo mattuntu padissengan, "yaltamisu fihi ilman," kata Rasulullah, "sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang melangkahkan kakinya, meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang istimewa. Suri-suri malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ada 12 bulan yang diciptakan Allah. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala langkara malebbina, "Inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada 12 bulan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi engka ga mata makkutana, Pak, Ibu, atau natanaiki appota makkada, "Kakek, kakek, "Nenek, nenek, itu bulan, 12 bulan, siapa yang ciptakan itu?" Jawabannya adalah Allah. Tania tu Nabitta, tania. Appanna napancaji Puang Allah Ta'ala 12 uleng, yauma khalaqas samawati wal ard, wettunna ipancaji langi'e makkotoparo ipancaji tanae. Di situlah juga Allah menciptakan, menetapkan 12 bulan ini. Ada 4 bulan yang mulia, makkedai Nabitta, 3 bulan berturut-turut dan 1 bulan berada di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, yakni bulan Rajab. Bulan yang berturut-turut itu yang pertama adalah Zulqaidah. Nappa Zulhijjah. Nappa Muharram. Yang satunya lagi berada di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, yakni bulan aja jolo, aja jolo, Pak. Apa lama namo aja jolo mula salah? Oh, Besti. Lama-lama, lama-lama, lama-lama. Jangan sampai Masehi, Pak, oh, de nengka dipikiriki, Pak, yakko Masehi, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Desember. De nengka dipikiriki, ko makkutana apa? Kakek, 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 kalau sudah bulan April apa? Mei, nak, de nengka dipikiriki, Pak. Yakko pura bulan September, apa, kakek? Oktober. De nengka dipikiriki. Tapi sisenna makkutana apa, Pak? Kakek, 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 kalau sudah bulan Muharram apa? Oh, pergi ke rumahnya Pak Imam, nah, ada di masjid itu. Imamnya Nurul Iman. Ibu sana bertanya. Ini pandang ente, Pak, di. Ayo. Oh, Besti. Jangan sampai buruk ni lima pakaian seragam majelis taklim ta, Besti. De patampala ulang-ulang salangnge. Iya. Di, tapi aja na iya anu akhir. Intinya sebenarnya magampang mi je, de minang kata fokus pada. Iya. Jadi tapi kita di bulan Muharram saja, Pak. Ibu. Di bulan Muharram ini yang kamu parasonai amalan yang diutamakan yang pertama adalah istighfar. Baik, Pak. Makanya di bulan Muharram ini banyak-banyak kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tiga istighfar, Pak, tadi. Ada tiga istighfar yang napato-patokan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kuat di setiap hari. Jangan pernah melewatkan tiga istighfar ini. Yang pertama istighfarnya Nabi Adam alaihi salam. Wattunna Nabi Adam, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Ya Adam, sibawako benemu tamako suruga, naseng Puang Allah Ta'ala, tamako. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Hai Adam, apapun yang engkau akan makan, makanlah. Apapun yang engkau ingin minum, minumlah, kata Allah. Aga-aga melo pigau-pigaui, naseng Puang Allah Ta'ala. "Wala taqraba hazihi syajarah," siddimi willau Adama. Aja mudepperi iyaro pong ya. Iyaro pong huldi aja lalo mudepperi Adam, sibawako benemu. Masya Allah. De nadepperiwi Nabi Adam iyaro pongnge. Tapi nakekkei buana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, tidakkah saya menyampaikan kepadamu, jangan engkau dekati pohon itu," kata Allah. Magi na mukekkei buana itu? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ukhruj, sudah." Ilellungi Nabi Adam okko Puang Allah Ta'ala sibawa benena. Hawa turun di Jeddah, kemudian Adam turun di India. Bertemulah Hawa dan Adam di Jabal Rahmah. Iyanatu ko loki Mekka, Pak, Ibu, biasa engka to mattiti foto. Bawang iya fotoku ko Jabal Rahmah. Tongko-tongkokang batu. Marasa untuk moga matu jodohku. Kebiasaan ke makkoro, Ibu, ya? Ibu, biasa ki bawa foto lo Mekka? Oh, de tu nengka? Oh, komi pinrang mega. Magi, nala sennu-sennungang tau nasaba mampai, okkoro onroang nasiruntu Hawa sibawa Adam wettunna lellung okko Puang Allah Ta'ala dari surga. Dari situlah Adam menyesali perbuatannya. Lalu kemudian Adam sujud kepada Allah selama 40 tahun lamanya. Adam beristighfar, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Makkedai Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, saya telah menzalimi diri kami, ya Rabb. Wa illam taghfir lana, ya ko de kasi muaddampengka Puang, wa tarhamna, maka topar engkau tidak rahmati kami, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, maka kami termasuk orang-orang yang merugi di sisimu, ya Allah." Iya, natulina. kamalakeng Nabi Adam yang selalu diucapkan Nabi Adam selama 40 tahun lamanya. Akhirnya diterima tobatnya, ampunannya oleh Allah, kesalahannya oleh Allah, itu pada bulan Muharram. Itulah makanya bulan Muharram dimuliakan oleh Allah. Iya. Jadi, tapi, Pak, makanya itu panritata, siapapun yang selalu mengamalkan istighfar ini, ri wettunna pura massempajang tudang-tudangi haccinampa, nabaca, "Rabbana zalamna anfusana," lalu kemudian nengngerang maneng ero dosa-dosana pura napigau, sekalipun sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, yaddampengi toi dosana okko Puang Allah Ta'ala hanya dengan mengamalkan istighfarnya Nabi Adam. Tapala manenni kau, Pak, di? Apa? Oh. Oh, tidak mana. Apa? Apa? Tapala manenni? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyana tuli nabaca paddoangenna imatta e, millau doang. Yang kedua, tadi, acipi wattu istighfarnya Nabi Yunus. Wattunna yampeai Nabi Yunus pole okko kappalae, aja na curita pamalewa ni jitangkalinga patapala mati ni je kisana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nun, emma ire, atakku Yunus," kata Allah. Jadi namanya ikan itu ikan nung namanya, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Emmai, iya tu Yunus tu." Iya emmai Nabi Yunus tamai okko babuana balewe, wattanna balewe. Selama 40 hari, 40 malam, Nabi Yunus bersujud dalam perut ikan dan mengucapkan kalimat, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iyanae istighfarnya Nabi Yunus ye, mancaji pabbura damotoi, Pak, Ibu, di. Iya, tapi, Pak, iya ko mitampui baineta, Pak, tapi ai pada ji kuita ko de na tau macoa maneng. Ya, appotana, appotana, ngaji appotana. Iya. Sampaikan kepada anak cucu kita, makkeda, engka tu pabbura damona istighfarnya Nabi Yunus. Iya. Tapudangi apoe, tapudangi wijaya anae, iya ko mitampuni bainemi, tasapu-sapui wattanna, aja musapui loa beu, tapi sapu loa tauwi, nappa ibaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya ko aserani ulenna, mala nakki wai. Tabukkai, lalu kemudian tabacakan salawat, pengantarnya iyaro istighfarnya, Allahumma salli ala sayyidina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Seppungi, akkatellu, ipainungengi taccedde, lalu kemudian itaro ko ponnewe, nappa sapu-sapu atto wattanna, insya Allah. Padai malomona wattunna ilua Nabi Yunus, pore okko babuana bale. Yaddimparengi Nabi Yunus. Hei, sudah. Makanya itu panritata mancaji pabbura damotoi itu istighfarnya Nabi Yunus. Iya ko mappetta-petta toi tabe, selanjutnya, iya ko mappetta-pettangi pakkalinoangnge, Ibu, oh, Ibu, oh, Besti, iya ko mappetta-pettangi. Balancae, amalkan ki selalu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insya Allah, karena ini istighfarnya Nabi Yunus, semua yang gelap akan diterangkan oleh Allah. Semua yang tidak jelas akan dijelaskan oleh Allah ketika kita amalkan ini, kata para alim ulama kita. Makanya ko macipi-cipi pakkalinangi, Pak, patta-pattangi belu-belu e, bacaki istighfarnya Nabi Yunus. Mappetta-pettangi galungnge, maksudnya, nanre balao. Tabacakangi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Insyaallah, iyaro asewe pura tatanang, de nawedding tama iya tu balaoe, ko tabacakangi. Insyaallah. De, Pak, de. Pekko bicarana sase, ko tepura na massempajang issa, lo na kio kopi taunna galungnge, tatangnga ni cappa'na galungnge, nappa tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Amin. Ko purani tabaca, taccennerini galutta lettu ele. De natu nattama balao. Apalagi ko galu-galu siddi mi are dua are, ai, insyaallah. Maksudna aga tabe pae. Di, maksudna aga Bunda Besti, mapettang pakkitanna balawai nasa gurutta. Makkoro maksudna. Di, iya, aja na taccenderu ya, Pak. Uruki matu. Iya. Jadi, inilah istighfarnya Nabi Adam, istighfarnya Nabi Yunus, lalu kemudian yang terakhir istighfarnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Apa istighfarnya Nabi Ibrahim? "Rabbanaghfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab." Tapi majara-jara tu yangkalinga iye, iyaro malewa yangkalinga ko mello doangi Pu Imang, "Rabbana zalamna anfusana" sibawa "La ilaha illa anta." Itu yangkalinga iro. Tapi iye istighfarnya Nabi Adam, majara-jara yangkalinga. De? Istighfarnya Nabi Ibrahim, "Rabbanaghfirli wa liwalidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab." Iya. Mendoakan diri kita, mendoakan orang tua kita, dan mendoakan seluruh kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang ada di dunia ini. Semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, penuh dengan dosa, makanya banyak beristighfar kepada Allah. Ya. Dosa yang diampunkan Allah ri wettutta engka tudang-tudang maringkalinga nasihat agama adalah dosa-dosa kecil kita diampuni Allah. Ketika kita ingin diampuni dosa besar kita, maka melalui dengan sholat sunnah taubat dengan memperbanyak istighfar. Makanya ko moto ki tangnga benni, Pak Ibu. Pak Ibu. Sama namo ki moto tangnga benni, Bunda. Moto ki maga. Me? Oh, iya. Oh, iya, moto ki massempajang. Iya, ko moto naki teme, mala naki wajenne. De na yamanenna tu tettememe itu. Iya tu tememe nasa tepanritata. Alarm itu nalengi Puang Allah Taala. De na yamanenna tu matinro itu doko Puang Allah Taala. Makanya syukurki, iya, ko natedduki Puang Allah Taala. Maka de Puang Allah Taala, he, he, he. Oto nako. Alarm nalengi Puang Allah Taala, Pak. De na yamanenna tu matinro, iteddu ko Puang Allah Taala, makanya ko iteddu ni ko Puang Allah Taala, itabe. Omoto na, iya ko to pura na teme, mala niki wajenne. De. Tapi de apa je idi, iya ko to moto teme, Pak, di. Biasa to teme mato, de, na tabbuka-buka mata itu teme mato. Pak, iya ro ese laleng kamarai. Masya Allah. Ini yang pertama amalan yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah adalah banyak beristighfar. Yang kedua adalah kita dianjurkan pada bulan Muharram ini banyak bersolawat. Ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan," nigi-nigi tau massalawa lokko ria akka 10. Akka ciceng nasa Nabitta, "Sallallahu alaihi biha asyara," engka akkuri tu Puang Allah Taala massalawa lokko ri arena akka 10. Artinya apa? Allah memberikan pahala 10, Allah mengangkat derajat kita 10, Allah mengampunkan dosa-dosa kita 10. Alhamdulillah. Makanya tabe pai, aja tacaribiangi salawai. Ega namuna parentana Puang Allah Taala, naparentangi Puang Allah Taala massampajangi, padinang kana pigau Puang Allah Taala massampajang. Naparentangi Puang Allah Taala mappuasae, satu ayat pun tidak ada yang menjelaskan bahwa Allah itu berpuasa. Dinengka. Ya. Naparentangi massekkae, naparentangi mahajie, tidak ada satu hadis dan ayat pun yang menerangkan bahwa Allah melaksanakan itu. Satu-satunya perintah Allah. Alena jolo pigau'i sibawa malaika'na, nappa naparentang lokko ri atanna adalah perintah bersolat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Iyanatu ritangkalinga esso Jumae. Apa artinya? Majeppu Puang Allah Taala sibawa malaika'na massalawa lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Purami ha massalawa Puang Allah Taala sibawa malaika'na, nappa napparentang lokko ri atanna, "Ya ayyuhalladzina amanu, hei jamaahna Masjid Nurul Iman, Pancasila, Tanru Tedong," kata Allah, "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Assalawat ko nennia mappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi. Begitu istimewanya ini salawat, Pak. Puang Allah Taala jolo pigau sibawa malaika'na, nappa napparentang lokko ri atanna. Artinya apa? Ada yang istimewa dari salawat ini. Sessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Liwani wattu. Oh, apa kemana, Dek? Ya. Apa kemana, insyaallah. Jadi tabe Pak, nalengi adisingeng Puang Allah Taala, Bunda, nalengi kesempatan Puang Allah Taala. Marilah untuk selalu membasahi bibir kita ini dengan banyak berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak berselawat. Tabe, iya ko engka mopa anak dara monri, ternyata itu salawa'e mancajiwi paddoangeng pabbukka parukuseng. Engka ga anak dara monri? Oh iya. Makkotoparo jandae, tali-tali cai. Iya ko puraki massempajang subuh, Bunda, tabe anak dara na angkalingai, anak dara makkotoparo jandae, iya ko melo mopi botting. Iya ko puraki massempajang subuh, bacaki salawat 4000 kali. Magai? Magai? Apa? Insya Allah. Iya. Hajat kita, tabbukkai pintunna langi'e, Allah akan kabulkan hajat kita. Mannia'ni kita pura makkeda, "Puang, tapasiruntukang jodohku." Kalau dia di atas langit, turunkan ya Allah. Kalau dia di bawah tanah, naikkan ya Allah. Ya ko pura samping. Ya ko pura yole, Pak, taboang anu. Iya. Jadi, iya tu salawa'e, paddoang, pabbukka, paruku, parukosa. Insya Allah. Amalkan ki ini, Bunda, patampulengmi takkamalakengi istiqamah setiap hari. Napasiruntuki dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Iya. Amin, ya rabbal. Iya. Dengan catatan engka tau pojiki. Makkutoparo idi kalloloe bacai na 4000 kali. Iya. Catatan aga, Ustaz? Passadia di pappenre'mu. Ustaz, namu jadi ibaca itu salawat ko engka madui, namu de ibaca itu salawat, Ustaz, ya ko engka matau pojiki botting to, tabe, tabe, tabe. Salah pahangi. Engka tu yaseng makkeda tattuti parukusenna yennae. Salah satu pabukka parukusenna. Aja tapau-paui. Okko tomi paui. Di Padil? Ayo, Bu. Aja tapau-paui. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini dua amalan yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih banyak amalan-amalan lain di bulan Muharram. Intinya, tabe, takaritutui aleta okko bulan Muharram. Kenapa? Barang siapa yang berbuat baik, barang siapa yang berbuat baik di bulan Muharram, akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Sebaliknya, barang siapa yang berbuat dosa di bulan Muharram, ipalleppi-leppi to yappalanna okko, dosana okko Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, iya ko weddingngi uleng Muharrangnge, Bunda Besti, tabe karitutuini jolo hubungatta lokko ri padatta rupa tau, khususnya tabe aja na jolo tagarra-garra i bapak e kasi arba mani essona. Iya ko pura uleng Muharrangnge idi mani. Bu. Aja jolo tagarra-garra kasi apa? Masiga tu mate lakke ko tuli tagarra-garra, Bunda Besti. Lemah jantungi. Iya, aku memang sah. Intinya, insya Allah, barang siapa yang berbuat baik di bulan Muharram, barang siapa yang beribadah di bulan Muharram, barang siapa yang beramal di bulan Muharram, akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Dan barang siapa yang bermaksiat, barang siapa yang berdosa, ipalebbi-lebbi toi dosana okko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua jamaah Masjid Nurul Iman, jamaah Masjid Safari Salat Berjamaah Al Amanah, engka ki ritu selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan sesuai dengan janji baginda Rasulullah, "Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum umatku yang selalu bersalawat kepadaku masuk duluan ke dalam surgamu, ya Allah." Natajeng manenni Nabitta okko babanna suruga, Pak Ibu. Amin ya rabbal. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Pak Ibu. Mila undang pengamaraja, ya, kurang kata salaku. Mudah-mudahan insyaallah masiruntuki Puang Allah Ta'ala di lain waktu. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi yahdina ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina min adzabin alim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita memuji kepada Allah dengan senantiasa mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Semoga dengan pujian ini, insya Allah, kita berada pada makamnya orang-orang yang mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita mensyukuri, maka nikmat-nikmat itu akan ditambahkan oleh Allah, dan semakin ditambahkan nikmat itu, sepertinya semakin dekatlah kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat makkedaiki siddi tange wedding yola, iyene tange tekko lebbi'na yola, nasaba narekko yolawi iyagaki turu tattambawi pappidalle'na Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian insya Allah ibadah-ibadah kita semakin terpelihara. Iyene bettu-bettuanna ritujunna salah siddinna dua-duanna Nabitta pada saat ketika Nabi mengatakan, "Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Segala puji bagi Allah yang atas segala nikmat-nikmatnya tatimmus shalihat, menyempurnakan segala kesolehan. Kita bersalawat dan bersalam atas junjungan Nabi kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Dua-dua salawa tekko ponco'na na iyakiya tekko lebbi'na. Meloki bacawi dua-dua salawa malampe'e. Salawat yang biasa kita pakai di dalam salat kita namanya salawat Ibrahimiyah. Meloki bacawi salawat, salawat tafrijiyah, salawat pallomo-lomo. Iyanaritu dua-dua salawat biasa nabaca tu panritata, na iyakiya malampe-lampe iru dua-dua salawat e, ritungke-tungke engka hajja'na tauwe, maka di situlah biasa memperbanyak doa salawat ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa tuqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Lampe'na yi dua-dua salawa'e, na iyakiya ribunge-bunge cumpa'na yi dua-dua salawa'e, Rasulullah mendatangi salah seorang ulama, polewi iyaro angin kencangnge, lalu kemudian diajarkanlah doa salawat ini oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ajjelloki, kegiki melo majjello, insya Allah, iyatu naola matu angingnge. Masya Allah. Lalu kemudian ketika itu juga ada dua-dua salawat yang biasa kita dengar, tulu nabaca anre gurutta Kali Belawa. Doa ini pada-padai nilai appalenna ri sesena tau engkai massalawa, pada-pada tupaha appalenna ri sesena tau engkai di nassalawa, pada-pada tupaha ri sesena tau engkai mattakabbiri, mattahlili. Maka doa salawat ini umum sekali dibaca oleh anre gurutta Kali Belawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa salli ala sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi. Ya Allah, berikanlah salawat sebanyak man salla alaihi, ri sesena tau engkai massalawa lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa salli ala sayyidina Muhammadin adada man lam yusalli alaihi. Dan berikanlah salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adada man lam yusalli alaihi, yang nilai pahalanya sebanyak orang-orang dan makhluk-makhluk yang tidak bersalawat. Wa salli ala sayyidina Muhammadin adada man yuhalliluka, dan berikanlah pahala salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak orang yang bertahlil membaca la ilaha illallah, wa yukabbiruka, dan sebanyak orang yang membaca Allahu Akbar. Masya Allah. Luar biasa ji dua-dua salawat e. Dan kalau kita mau lacak, doa salawat ini tertuang di dalam salah satu kitab namanya Ad-Dalailul Khairat. Hadirin jemaah pengajian yang dirahmati oleh Allah, engka siddi maladde ilellung, iyanaritu ri tujunna pembahasanna riasengnge barakka. Ya, riasengnge barakka, Bapak Ibu sekalian, kadang-kadang kita mendengarkan petuah dari orang tua kita. Narekko manreki maderri iyaro nanreta, nasuroki tu matuatta makkeda paccappui na iyatu nanreta. Jangan dibiarkan ada sebutir nasi pun. Narekko weddingngi paccappui na, niga missengngi ri tujunna naseng iyatu siddie. Satu butir nasi itu, jangan-jangan akkoniro naseng monro ri tujunna barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejak kecil, bahasa-bahasa seperti ini disampaikan oleh orang tua kita buat kita semua. Tania bawang makkeda tomatoatta, bahkan ri sesena iyaro neneta, latu'ta, kadang-kadang istilah dan bahasa-bahasa seperti ini disampaikan kepada kita. Tentu makkutanaki makkeda maragai pale riasengnge barakka ketika kita ingin melacak pemaknaan daripada kata berkah di dalam Al-Quran, makkuling-kulingi narampe Nabitta, narampe Puang Allah Ta'ala, pada-pada tupaha akko haddese'e, makkuling-kulingi narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang Rasulullah meminta berkah, berkahnya waktu pagi. Kadang-kadang Rasulullah meminta berkahnya, berkahnya rezeki, wa barakatan fi rizki. Dan kadang-kadang ketika Rasulullah, pada saat ketika ingin makan, Rasulullah mengajarkan doa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Pada-pada tupaha ri tungke-tungke esso Jumat, pada saat ketika khatib ingin menutup khutbahnya, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim." Sampai pada saat ketika ada yang menikah, yang kelinga si, "Barakallahu lakuma." Masya Allah, ternyata yeru yasengnge barakka luar biasa ri tujunna yeru agamata. Tentu perlu kipahangi, Bapak Ibu sekalian, makkeda maraga yeru yasengnge barakka. Kita bisa melihat di dalam pemaknaan dalam bahasa Arab, ternyata yeru yasengnge barakka maega bettuanna. Nomor seddinna, an-namu, sesuatu yang tumbuh, tuwowi naseng. Lalu kemudian yang kedua, az-ziyadah, tulu tattambawi iyaro agagai. Lalu kemudian yang ketiga, an-naf'u, sesuatu yang memberikan manfaat. Lalu kemudian yang keempat, kata berkah itu bermakna suci, at-tahur, sebagaimana ketika di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Tabarakalladzi biyadihil mulk," maha sucilah Allah yang di tangannya segala kekuasaan. Jadi, iyaro yasengnge barakka anu mapaccing, sesuatu yang suci. Jadi, de' itu namakkeda tabaraka bettuanna barakka'na Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda itu wi tabaraka artinya maha sucilah Allah. Olehnya itu, hadirin yang dirahmati oleh Allah, narekko irampewi ri tujunna iyaro barakkae, maka pada dasarnya ibarat siddi pong sikola. Itanengi iye sikola e tuwi. Lalu kemudian ketika itu coklatnya tumbuh. Iyaro bunge-bunge'na buana sikola e akko bibatanna. Lalu kemudian setelah ranting-rantingnya menjadi rindang, mattakkewi iyewe sikola e, iyaro buana ilolongenni ko takkena. De' nakko bawammi ponna iruntu. Naiyakia paggangkanna akko takkena, ranting-rantingnya pun berbuah. Pakkoniro ibaratna narekko makkedai tauwe barakka, ri bunge-bunge'na anu cedde'mi. Lalu kemudian setelah dia semakin bertambah, maka dia akan menghasilkan sesuatu. Nadapi iyaro onna takke-takkena, mallolongeng manengngi. Semuanya itu menghasilkan sesuatu. Lalu kemudian setelah menghasilkan sesuatu, insya Allah berkah ini akan memberikan manfaat kepada orang lain. Makkegunawi akko pada-padatta rupa tau. Pada-padanna ketika misalnya kita memohon rezeki, keberkahan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro pappinelle'e anu cedde'mi, paggangkanna matu tattambawi iyaro agagae. Lalu kemudian rezeki-rezeki itu nantinya akan bertambah. Setelah bertambah, makkegunawi akko pada-padatta rupa tau, gangkanna matu iyaro pappinelle'e mapaccingi ri seseta, mapaccing toi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ketika masuk di pekarangan masjid ini, witawi masjid e sementara ibangun, pakkui carana iyaro pappinelle'na Puang Allah Ta'ala yang diberikan kepada kita, mudah-mudahan rezeki itu terus bertambah, di paja-pajanna tattambah. Dan mudah-mudahan iyaro pappinelle'ta bukan hanya kita yang akan menikmati, tapi seluruh masyarakat yang ada sekitar masjid ini pun turut merasakan bagaimana rezeki-rezeki yang diberikan oleh Allah. Ipakkegunawi pappinelle'ta, ibangungi masijie, pada engka manekki mattama massempajang ko masijie, insya Allah makkegunawi tu pappidalle'na Puang Allah Ta'ala, mapaccingi pappidalle'na Puang Allah Ta'ala ri seseta, mapaccing toi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, kata berkah ini di paja-pajanna naillau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat ketika Rasulullah makan, Rasulullah memohon keberkahannya rezeki berupa makanan yang dimakan oleh baginda Rasulullah. Pada saat ketika Rasulullah melaksanakan salat-salat duha, iyaro Nabitta, makkeda Nabitta, "In kana rizquna bainas sama'i wal ardi." Narekko pale iyaro pappidalle'ku, e Puang, engka mupi taggattung antara langit dan bumi, faqarribhu ilaina, paccawekekka, e Puang. Wa in kana qariban, narekko pale macawe'ni ro agagae, fayassirhu, tapallobo-lobongekka, e Puang. Wa in kana katsira, narekko pale maegani pappidalle'ku, e Puang, fabarikhu lana, tapabbarakkekekka kasi. Berikanlah keberkahan-keberkahan rezeki itu. Nasaba iyaro pappidalle'na Puang Allah Ta'ala narekko mabbarakka, insya Allah, insya Allah sangat bermanfaat buat kita. Makkedai Pangulutta Imam Al-Ghazali, rezeki yang tidak berberkah yang kita makan itu bisa berefek. Engka kaja'na naseng iyatu pappidalle'e, engka bahayana iyatu pappidalle'e narekko teddengngi barakka'na. Agaro, nomor seddi, nomor seddinna naseng akan muncul sifat keragu-raguan. Tulu ibata-batai, tulu bata-bataki, matanre bata-batawi tauwe. Makanya ada orang yang sholat, narekko massempajangngi, Allah, jumpai bata-batana. Hati-hatiki. Wedding jaji iyatu onna pappidalle'na Puang Allah Ta'ala, rezeki makanan yang kita makan itu boleh jadi ada makanan yang tidak halal yang kita makan. Ko matanre bata-batawi tauwe, Bapak Ibu sekalian. Kadang-kadang kita duduk, lalu kemudian tiba-tiba engka tau lalo akko yolota. Nasaba ibata-bataiwi tauwe. Matanre bata-bataki. Tauwe billalo ko yolo bolana makkeda siai, engkai lalo naseng iyanu, palemma-lemma situ matu pangelli. Engka si naseng lalo iyanu, ide namaitta, engka situ matu to malasa. Engka si lalo iyanu, engka si makkoi-makkoi, matanre bata-bata. Sebenarnya apa yang menyebabkan? Yang menyebabkan itu adalah hati-hatiki, wedding ijaji ro agagae, nasaba tulu manreki anre-anre harang. Hati-hatiki. Ko matanre bata-bataki. Lalu kemudian, penyebabnya juga rezeki yang tidak berkah, yang kurang berkah, Bapak Ibu sekalian, akan muncul sifat al-kasal, sifat pemalas. Makuttu. Maderri narekko engkani undanganna safari berjamaah. Insya Allah akan dilaksanakan safari berjamaah di Masjid Pancasila. Penceramah malam kedua, Doktor Agus Muhsin. Ai, tappa cumpai iyaro kuttue. Cumpai kuttue. Hati-hatiki. Pare-paressawi anre-anreta. Periksa makanannya, periksa minumannya, periksa pakaiannya. Jakkammawi engka anu harang, sesuatu yang haram yang melekat pada diri kita. Nasaba makkedai Pangulutta Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa nafa'na bi ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah, mudah-mudahan naseng mabela iyaro anre-anre harangnge, nasaba uppanna-uppanna tanre iyaro anre-anre harangnge, maka itu akan berpengaruh pada kualitas ibadah kita. Cumpa iyaro sipa kuttue. Bapak Ibu, engka anak-anakta, wija-wijatta, siabbuki pangajariwi. Kita sudah didik, bahkan doa-doa kita sepenuhnya kita berikan kepada anak-anak kita. Di paja-pajanna yarillo doangeng, esso wenni yarillo doangeng. Kita doakan supaya kita ini menjadi muqimas shalah, orang-orang yang senantiasa memelihara salat, menegakkan salatnya. Tapi suruh iyaro wija-wijatta massempajang, samanna de naulle pigau'i. Niga kira-kira melo tasalahkan? Apakah sepenuhnya kesalahannya itu adalah kesalahannya anak-anak kita? Jolo. Taparessa-paressawi jolo, jakkammawi iyaronna anre-anrewi, tatiwirengngi, tapattamai ko bolata, iyanaritu anre-anre de namabbarakka. Lalu kemudian yang ketiga, ketika kita memberikan makanan, rezeki yang tidak berberkah kepada anak-anak dan istri kita, bahkan kepada diri kita, Yakin, iyatu doa-doatta de natarimami Puang Allah Ta'ala. Seorang pemuda datang kepada baginda Rasulullah. "Ya Rasulullah, di paja-pajakku naseng marillau doang. Iyaro doa-doakku naseng, tuli iyami ro willau, surona Puang Allah Ta'ala, saya tidak mengganti doa-doaku. Tapi sekian lamanya, wahai Rasulullah, aku berdoa. Doa-doaku itu tidak diijabah oleh Allah. De natarimami Puang Allah Ta'ala doa-doaku." Kana syarabuhu haramun. Iyaro naseng inung-inungenna, inung-inungeng harang. Wa ta'amuhu haramun. Anre-anrena, anre-anre harang. Wa thiyabuhu haramun. Pakaiannya, pakaian yang haram. Fa anna yustajabu lahu. Pakkogi carana naseng melo diterima doa-doanna, narekko iyaro anre-anrena, inung-inungenna, pakeanna anu haram maneng. Jadi hati-hatiki, ko engka pale doa-doatta, depa napaddupai Puang Allah Ta'ala, iye jolo taparessawi, maraga iyaro anre-anreta. Saya pernah membaca riwayatnya Anre Gurutta Imam Lapeo. Engka nangka iyewi Anre Gurutta, engka tau jokka mangolo ko Anre Gurutta ibarakka-barakkaki, idoa-doangi. Na biasana ko pura didoa-doangi ko Anre Gurutta, maka hajat-hajatnya itu sudah terpenuhi. Iyaro akkattana idoa-doangi maderri tappa maddupami, napaddupami Puang Allah Ta'ala. Magi engka nangka iyaro Anre Gurutta nadoa-doangiwi onna iye tauwe, makkoli-kolinni engka. Magi naseng iye, makkoli-kolingi nappanna sedding iye, engka tau udoa-doangi, makunru ladde. Makunru ladde, udoa-doangi, makunru ladde, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya, Anre Gurutta mengatakan, "Pasti ada yang salah. Engkami masalah-salah iye." Anre Gurutta bermuhasabah. Wenni-wenni, setiap malam ketika beliau bertahajud, dia bermuajah kepada Allah, memohon kepada Allah, memohon petunjuk. Aga passamari paggangkanna iyaro na doa-doanna Anre Gurutta. Siabbuni marillau doangi iye onna tauwe na diterima iyaro doa-doanna. Alhasil, tappa yaringi petunjuk ko Puang Allah Ta'ala melalui mimpi. Engka nangka, iyewi naseng santrinna Anre Gurutta menre sappa aju tunung. Menre sappa aju tunung akko bulu'e. Iyaro matu aju tunungnge, aju rakko, ipasanre iko pong ajue, sanreni. Purani betta iyaro ajue, nappa ipasanre akko pong ajue. Sisenna matu engka iye santrie, tappa nalai naseng, wah, engka naseng aju tunung iye marakko tekko gello'na, tappa nalai. Nappa nasiu, ya, napassiddiwi koro onna ro aju tunung nalai, napassiddi, nappa natiwi no. Sisenna matu no, ternyata iye onna aju tunungnge, iyana ipake mannasu. Nanre toi Anre Gurutta. Coba digare bayangkan. Kayu bakar yang diambil di hutan. Na iyakia iyewe onna, makkeda iyaro onna, anu pura naibetta, sudah ada tanda-tandanya bahwa itu sudah pernah engkana tau pura karesoiwi iye onna ajue, nappa napasanre akko pong ajue. Lalu kemudian tiba-tiba santrinya mengambil ini, dibawa dan dijadikan sebagai kayu bakar, nanre Anre Gurutta, pada akhirnya iyaro onna doa-doanna makkunru-kunrui cedde doa-doanna. Coba digare bayangkan gitu. Bahkan di Jawa juga pernah saya mendengar cerita. Ketika saya di Jawa Timur, engka nangka jokka ka ku Jawa Timur, engka panrita. Jokkai onna ye mabbaca doang Anre Gurutta, sisenna pura mabbaca doang, karena dikasih makan ayam, engka sedding, nasedding, ada ayam yang terselip di giginya. Sisenna matu lesui, dia lihat pohon kelapa. Tappa jokkawi narette cedde ro. Nappa namassule isi, napake massule isi. Paggangkanna iyaro onna doa-doanna makunru-kunru toi doa-doanna gara-gara passule isi mi nala. Akko kalukunna tauwe. Bahayana. Magani kira-kira. Iyaro bonna narekko aju tunung, aju tunung lagi na makunru, apalagi narekko takke ajuna tauwe irette, pong jatina tauwe itebbang. Magani kira-kira. Ini persoalan. Maka persoalan ini sangat berpengaruh terhadap doa-doa kita. Bapak Ibu sekalian, narekko meloki mitawi madeceng wija-wijatta, maka usahakan makanan-makanan rezeki yang dimakan oleh anak kita itu yakinkan bahwa rezeki yang dimakan itu adalah rezeki yang halal. Iya sitinajae nanre, iyanaritu anre-anre mabbarakka, insya Allah makkigunawi matu iyatu wija-wijatta. Sampai ketika dia menuntut ilmu, iyatu matu paddissengenna, de namakkeda paddissengenna untuk alena mi bawang, tapi paddissengenna insya Allah makkigunawi kepada padanna rupa tau. Ini yang kita harapkan. Nasaba makkukkuwe maega tau matanre paddissengenna, naiyakia paddissengenna ternyata digunakan untuk merusak orang lain. Dia kuasai ilmu bahasa, tekko gello'na carana, dialek-dialeknya, samanna tania tau Ogi, sisenna matu mattelepon. "Halo, assalamualaikum. Apa betul dari?" Ternyata iyaro onna keahlianna napakei massobis. Matanrewi paddissengenna, dia kuasai teknologi, tapi ternyata teknologi ini digunakan untuk merusak. Agapi makkukkuwe, luar biasa. Iyaro maladde'i makkasolang iyanaritu to matanrewi paddissengenna. Teddengi barakka'na paddissengengnge karena semata-mata standar yang kita ingin capai, pakkogi carana namatanre sikolae. Teddengi ampe-ampewi. Warekki contoh. Iyaro biasa mappaseng itu matoatta. Nah, ko mabbicaraki naseng ko pada-padatta rupa tau, nah, padecengi. Tatap menghadap ke orang itu ki. Na makkukkuwe itani wija-wijatta. Situda-tudangekki matu wija-wijatta beneta sipabbicara, tegi pakkitanna. Tegi pakkitanna. Nah, kalau bicaraki dengan orang, nak, perbaiki, nak, dudukki. Bicaraki dengan orang, nak, menghadap ke orang itu ki, nak. Di paja-pajatta pangajari, ampe-ampena ro narekko sipabbicara wi tauwe. Makkukkuwe Bapak Ibu. Ko sipabbicaraki anakta, kegi pakkitanna anakta. Akko HP-na. Jana nana. Indona makkoto. Ambo makkoto. Kadang-kadang kita duduk, tapi di antara orang yang duduk itu ternyata dia berkomunikasi dengan orang yang di luar di sana. Padahal sibawaki je. Naubiki naseng, ko gi meja lo tudang-tudang, maccarita-carita. Sisenna matu, situdang-tudangekki. Pada HP-na mi nakatenni, aga pale bobbirekki. Bobbiki situdang-tudangeng. Tapi pakkitanna tegi, akko HP-wi. Hilang nilai-nilai itu. Teddengi ruwonna nilai-nilai kearifan, tradisi-tradisi yang diwariskan oleh orang tua kita. Bahkan mappaseng itu matoatta naseng, na ko mabbicaraki tauwe, ko tauwe na, ko tomatoa naseng na, tudakki. Tudakki na. Tudakki jolo, nappa mabbicaraki, pammulaiwi. Makkukkuwe teddeng maneng. Ulama yang semestinya harus kita hargai, harus kita hormati. Makkukkuwe ko siruntu yanre gurutta, de najokka millau barakka, tapi Puang, nadoa-doangekka. De najokka millau barakka. Tapi makkeda, "Tapi Puang, upotoki jolo." Upotoki jolo. Wih, diambil latar belakang kiainya. Diambil background kiainya, naseng mappotoki jolo, Puang. Aga teddeng kira-kira. Yang semestinya harus minta berkah, didoa-doakan. Nasaba melo i viral, makkedai bersama-sama dengan Ustaz Abdul Somad. Wah, mappoto si. Sebab aku mi madiro. Seperti itulah keadaan kita sekarang. Nilai-nilai etika itu sudah mulai terkikis. Makanya, dan nilai-nilai etika seperti ini bukan hanya menyentuh lapisan-lapisan bawah, sampai pada lapisan atas pun, sampai pada level makkedaki tu matanre sikolana, makkumana ro modelena. Iyanaro kapang perlui dihidupkan kembali pengajian-pengajian seperti ini. Tiwi bija-bijatta. Bawa anak-anak kita supaya mereka mendapatkan ilmu-ilmu siraman keagamaan. Doa-doangiwi bija-bijatta. Berikan makanan-makanan yang layak untuk anak-anak kita. Jangan berikan makanan yang haram. Setiap malam doakan anak-anak kita. Bahkan engka wonna wewa siruntu. Dia orang Sidrap, tapi pengusaha sukses di Pasangkayu. Dia berhasil membangun pesantren di Pasangkayu. Makkeda, "Iya, Nak, anakku, Nak, upassikola agama maneng, ya, anakku, Nak, jaji maneng." Makkedaka, "Wah." Makkedaka, "Agaro resepna, Puang?" Makkeda, "Iyaro, Nak, perlu ladde tu nasi dua-duangi bija-bijatta. Saya setiap malam motokka mattahajud. Eppa anakku, Nak, saya hadiahkan doa di sujud-sujud terakhir daripada doa-doa saya itu, sujud terakhir setiap kali saya bertahajud." Ikkeppaka naseng tettong sujud terakhirnya naseng delapan rakaat. Karena empat anak saya, setiap dua rakaat di sujud terakhir, warillau duangengngi naseng wija-wijakku. Ini Puang, kegi pagangka sikolata. Naseng hanya sampai sekolah rakyat. Sekolah rakyat. Makkedaka, "Wah, malampe-lampe kapang umuru'na iye nasaba sekolah rakyatmu." Witai tappana makkedaka, "Weh, tadi tu biasa ya. Tadi tu biasa ya." Sekolah rakyat. Jadi makkutanaka, "Kira-kira sekitar berapa mi umurta, Puang?" Makkedai naseng, "Ya, sekitar 86, Nak." "Weh, 86? Idi mupa palariwi otota." Alena mupa tiwi otona. Makkedaka, "Bae, tadi tu biasa ya. Tadi tu biasa." Engka dua-duanna iye mabbarakka ladde. Ternyata rahasianya tadi di situ. Sujud terakhir, sujud terakhir. Karena Allah sendiri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa aqrabu ma bainal abdi, yang paling dekat antara seorang hamba dengan Tuhannya, min rabbihi, wa huwa sajidun, pada saat ketika dia bersujud, kata Rasulullah. Ini riwayat dari Bukhari Muslim. Maka di situ dikatakan, "Panjangkanlah sujud terakhirmu." Palampe-lampekiwi naseng sujud terakhirmu. Nasaba akkunitu dua-dua maladde natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi Bapak Ibu sekalian, engka nangka jokka ka korumai daerah Soppeng. Daerah Soppeng, tiba-tiba engka tau wita massempajang. Magi na massempajang ipada tu makkaloloe. Jadi udepperiwi. Makkedaka, "Ah, magi na makkarobonna carata sujud?" Pada tu makkaloloe naseng. Nah, engka hadis naseng pura ubaca, "Panjangkan sujud terakhirmu." Makkedaka, "Wah." Makkuni kapang iye. Ya, nasaba mabbacawi, perlu itu kapang, magguru sitowi kapang. Makkeda naseng, "Panjangkanlah sujud terakhirmu." Makkedaka, "Ini na makkuro kapang pahanna." Tidak begitu pemahamannya. Panjangkan bacaan sujudmu, sujud terakhirmu, panjangkan sujud terakhirmu, maksudnya itu adalah panjangkan bacaan-bacaan sujudmu. Jadi padecengi koe, padecengi. Tapi bagaimana doanya, Bapak Ibu sekalian? Doanya itu de nawedding naleppai lila. Ya. Doanya di dalam hati. Nasaba engka bacaan sujud. Ibaca iyaro bacaanna sujud e, imonrinna iyaro marillau duakki laleng ati. Jangan dibaca. Nasaba weddingngi makkasolang akko sempajengngi. Bisa merusak salat kita. Maka doanya itu di dalam hati. Agi-agi dua-duatta akko sujud terakhir, insya Allah napaddupawi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyanatu siddi onrong malebbi, nasaba di situlah posisi kedekatan antara hamba dengan Tuhannya. Makanya sujud itu, sujud adalah gerakan dan bacaan yang sangat mulia di dalam sholat kita. Orang yang sholat dikatakan musalli, iyaro naonroi tauwe massempajang, de namakkeda musalla, tapi makkedai masjidun, masjid. Kenapa masjid? Nasaba iyaro kata masjid berasal dari kata sajada yasjudu sujud, lalu kemudian masjidun, masjid. Jadi de namakkeda musalla. Kenapa? Karena sujud itu adalah gerakan yang paling mulia. Ya, jadi ini saya memberikan amalan-amalan, nasaba iya terus terang ku mabbicaraka, insya Allah mudah-mudahan bisa menjadi berkah buat kita, makkigunawi yewe agagai, baik ri seseku maupun kepada kita semua. Nasaba makkui carana topanritata, anre gurutta akko Mangkoso, Gurutta Amri Said ketika saya nyantri di Mangkoso, Gurutta Ambo Dalle, makkukue anre gurutta, ya, saya masih dapat itu anre gurutta Wahab Zakaria yang mendidik saya, lalu kemudian anre gurutta Kiai Haji Farid Wajidi. Inilah gaya-gaya ceramah yang diwariskan oleh beliau kepada santri-santrinya. Jadi ini tu ya cekki makkeda ja na taliwe-liwe na. Ya, nasaba kami macceramaki matu, nateddeng iyaro nilai-nilainna ceramai. Iyaro biasa napasengngeki. Jadi kita tetap berada pada etika dakwahnya anre gurutta yang diwariskan kepada kita semua. Baik, sebelum saya menutup, nasaba urampewi ri tujunna masalahna barakkae, saya ingin sedikit berbagi berkah. Berbagi berkah. Silahkan dibuka telapak tangannya. Ya, yang saya doakan ini mudah-mudahan Allah mengangkat penyakit-penyakit yang kita derita. Ko engka pale lasa-lasatta, mudah-mudahan narekki ajappa-jappangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, kalau ada yang ada hajat-hajatnya, silahkan diminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, idi macoa-coai nasaba maderri itu terganggu ni ero ceddi adi kesehatan-kesehatannya, ya, silahkan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan ini. Saya akan membacakan satu doa, tapi doa ini di dalam hati. Ya, saya tidak akan keluarkan doa ini karena anre gurutta mengatakan jangan disampaikan secara bebas. Saya hanya bacakan. Insya Allah, sebentar pada saat kita membaca itu, ko natarima Puang Allah Ta'ala, ipeneddingi tu matu. Pada seddi makkeda engka getaran-getaran mattama ko jaritta, lalu kemudian ko engka pale lasatta, silahkan tasappuru iyaro, ko engka lasatta. Ya, ko engka lasatta tasappuru mi. Ya, pada saat ketika kita rasakan itu. Nasaba urampe masalah barakka, ya. Jadi saya akan berbagi, membagikan keberkahan yang diberikan oleh anre gurutta ini. Baik, saya akan baca. Kita bacakan Al-Fatihah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada ulama-ulama yang mengamalkan doa ini. Ala kulli niyatin wa fi kulli niyatin shalihah, insyaallah wa lana lillahi ta'ala. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Irhamna, irham, irham. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dawam fiha subhanakallahumma wa tahiyatum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, insyaallah. Kenapa barakai tasedding itu aku jadi ta. Insyaallah. Baik. Saya kira cukup dan saya akhiri, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan-keberkahan doa ini. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, telah kita mendengarkan tausiah, terutama yang menyangkut masalah berkah dan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang disampaikan terutama doa alena gurutta diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita mendapatkan berkah, terutama rezeki yang kita dapatkan, bahwa intinya rezeki yang dimaksud untuk mendapatkan berkah adalah yaitu rezeki yang halal. Dan yang ditolak, yang tertunda adalah rezeki yang haram. Jadi marilah kita pada malam ini, bahwa memang sebagaimana selalu disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama setiap ada penceramah, bahwa yang dimaksud itu adalah rezeki yang didapatkan itu adalah rezeki yang halal. Bahkan Rasulullah sallam pernah mengatakan, engka pakkutanana Nabitta, yang makkedana itu, pole kega iyaro, ya, dalle kenro yakkegunang. Narekko engka tongi dalle halala yakkegunangngi lalu Puang Allah Ta'ala, dan pasti, pasti akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas nama daripada Safari Tasbih Kecamatan Dopitue dan seluruh jamaah yang hadir mengucapkan banyak terima kasih kepada gurutta, dan mudah-mudahan kembali ke Pare dalam keadaan selamat. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk menutup ini saya akan sampaikan yaitu saldo daripada Safari Tasbih kita ini, yaitu tanggal 4 dan tanggal 5, yaitu bulan 7 2025, saldo 21.630.000 rupiah, yaitu kita bersafari di Masjid Al-Falah atau Bundas, yaitu celengan, isi celengan dan juga amplop pemasukan, yaitu 1.196.000 rupiah. Dan jumlah yaitu 22.826.000. Pengeluaran 1.150.000 rupiah, dan sampai pada malam ini saldo yaitu 21.676.000 rupiah. Iyanaro simata ipake untuk berjalan dari masjid ke masjid dan melalui yang namanya adanya satu namanya kelompok Islam kita ini untuk selalu kita manfaatkan dengan melalui dengan sumbangan-sumbangan kaum muslimin dan muslimat. Bapak dan Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah barangkali yang sempat saya sampaikan, dan atas nama Safari atau pengurus Safari Tasbih berjamaah ini mengucapkan banyak terima kasih kepada pengurus masjid yang telah memberikan izin ataukah untuk bersama-sama melaksanakan, yaitu salat berjamaah terutama Maghrib dan Isya, dan juga di, ya, sedangkan yaitu ceramah agama oleh gurutta tadi. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.